Білесің бір жылы сен мойындайтқансың да, Сапаш. Мен сен менен екінші ешчаққа шықпаймын, ешчаққа барбаймын. Индияға ба? Индияға, Индияға, елестет. Төліп бер өтса, да бекер болса бар өрелі да. Сілерді барасы бар ба? Сапар, ошыңды өміне біз 12 саат. Мумбайға чейін, ұшыл автобус мен бар ауысып, жүдіп қақап. Кәте, теге мамашаның орнында елестет башқа қатын отырады. Прикин. Апам, қақтан іздейміз. Капур, ұшы жетім деп, оо, қақтан бір нәмәнгенге кетіп қауіпіз, темселеп зорға келдік ұшыл жаққа. Керек болса мені ноқаттық анаконда ұшын жоқтан бір өлтір алып әтіп ең анан бол жерде Индияның бір жылы аны қайдағы бір ең күт жерде алып кетеді шытады. Қара ченең жашауын сүртімдер деген ұшыкенден ең ең ең. Отыр жатты! Бақуай, мұ ақтала деген нарында мес біле. Қаяқта жатты бейін салайынды отасың, ақчаң жоқ, еште кез жоқ. Негізі индустардың бүтелі тамағы ашу келеткен, а? Ей, мен чарчадым. Which one of them is your mother? Мамаңар кемін дейді. Дейді, үшіншісінің көзді өрі күште, добрый екен, ошын алып ақырын кетөрі бейлі бе?